mısınız? Hazırız oynamak için zaten doğurmuşsunuz çocuklar. O zaman bu ödülü hak ettiniz teyzeciğim. Yakalamadım. Ananı sikeyim. Hadi şarkıya verin kendinizi. Şarkıya verin kendinizi. Gitarda Can Cano. Aylardan geldik yine Ramazan'da. Sıcak sıcak bir kuyruğa girerim. Başladı oyun başladı şimdi. Sen de sana düşman. Kuyruğlardan geçti benim çocukluğum. Bir de uğruna yola koyuldum. Evdekiler bekler, ezan okundu okunacak bile. Bunlar sıcak bir de. La yemez derim. Tabancalı hocam. La da banzan zıgo be. Bekle geliyoruz. Kemal Gel buraya Kemal. sakın gelme. Sakın gelme Dur, buraya Kemal. Bir dakika gel bakayım oraya. Bana yiyecek adama Ben ya. senin her zaman arkandayım Kemal gel. Anam, Serdar. Hanım hanım. Anam, ne olursun. Oğlum bundan nereye atlayacağız? Ali ne olursun. He. Solo performans. Lan biri beni çeksin, biri beni çeksin. Beni çek. Lan çeksene, bıraktım. Şimdi kuğu geliyormuş. Bu benim. Yo bak kuğuya bak, tepeye bak. O uçan da ne? Kuğu geldi. Kuğuyu havaya kaldırıyor musun Eray? Hepimiz. Hepimiz tutuyoruz. Ya. Dur ya hadi şu göre. Yalnız şunu bir geçelim lan artık. Hadi. Bu arada çok kişi daha rahat geçeriz. Amına koyduğum bütün harita. Evet. Salla. Kanka anasını siktin demiri lan, demir kırılıyor bırak demiri bırak. Oğlum bırak ne yapıyorsun Ali? Ali bırak. Ananı sikeyim Ali. Hadi getir. Benim. Kanka diğer taş nerede ya? Jurox'un şey yaptı. Aldı. Aşağı mı attınız o taşı siz? Ya abi inanılmazsınız ya. Senin ananı sikeyim Mafik. Tamam. Oo! Yarrak burada taş. Herkes hazır olsun. Dediğimde başlıyoruz. Dur şunu çekeceğim. 3, 2, 1. Çık oradan çık. Eray'a bak Eray'a. Eray'a bak bir bıraksana. Ben geliyorum şimdi izle. İzle ben geliyorum şimdi. Gel Jurox giriş yap. Benim Oğlum ters Gel lan oğlum lan aslanım bak şimdi. taş Ar- Oğlum ne yaptınız taş? Taşı bakladım amına koyayım. Bana kim tekme attı? Uçamadım. Ben test açıyorum. Ya ananı al. İzle beni yok ettim bu sefer. Aha. Tutmayın. Taş... Ay. Dur. Çok kapıdan ileri. Çekil kanka. Duramıyorum. Hadi çekil kanka. Duramıyorum. Bırak kendini bırak. Duramıyorum. Kapıya doğru bırak Bekle kendini. ben karşıya atıyorum. Duramıyorum. Uğur bir çık. Ah kusacağım gülmekten. Hadi. Hadi bakalım he.
Vay amına koyduğumun Kemal çocuğu dur. Kralınız önünde diz çökün. Amına kodumun çocukları. Haydi. Salak ya. Elimde sikim kralımız sikim. Bana bak Kemal bana bak. Haydi. Emrediyorum birbirinizi sikin. Am peşmergeleri haydi.